Emisija Zavičaj, duša krajine. Na telefonskoj liniji je sekretar Zavičajnog udruženja Dalmacije iz Subotice, magistar Milorad S. Kurajica. Dobro mi došli u emisiju Zavičaj. Hvala vama na pozivu, pozdrav vama, vašim, odnosno našim slušalcima. Hvala vam što ste dali mi priliku da kažem neku riječ o jednom velikom čovjeku, našem Dositej Obradoviću. Pažljivo slušamo. Pa je ovako, Dositej Obradović je najumniji Srbin 18. vijeka. Rođen najvjerovatnije 1739. u Čakovu, sadašnja Rumunija, koji je preko Hopova manastira na Fruškoj gori, Zagreba, Praškoga, gdje je nekada bila sjedište Gornje Karlovačke eparhije, zahvaljujući vladiki Danilu Jakšiću stigao u našu Dalmaciju 15. aprila 1761. i tu se sa prekidima zadržao 10 godina, dakle 1761. do 1771. godine. Moram da kažem odmah na početku da je Dalmacija kolijevka književnog grada Dositeja Obradovića. On je tamo i napisao, ali nažalost mnogo kasnije je objavljeno i njegovo jedno veliko djelo, pomenut ćete ga, je li tako? Naravno, to je djelo Druga bukvica, poznatija kao Ižica, napisana i pisana u mom rodnom selu Plavno kod Knina. Ona je datirana 16. marta 1770. godine. Nažalost, upravo onako kao što ste vi i naveli, čekalo se puni 60 godina 1830. u Karlštatu, današnjem Karlovcu, Republika Hrvatska, izdao ju je Sebastijan Ilić. Zašto mi danas pričamo o Dositeju Obradoviću? Zato što ste vrlo uspješno uspjeli privesti kraju jedan veliki, kako danas kažu, projekat, jel tako? A to je obnova te kuće u kojoj je Dositej Obradović, srpski prosvjetitelj, boravio u selu Plavno kod Knina. Vi ste velikim zalaganjem i ljudi iz vašeg udruženja uspjeli da privedete kraju jednu ruševnu kuću ste obnovili i ona danas, koliko sam vidio, barem po fotografijama, je jedna zaista izgledna kuća u kojoj postoji i postavka. Hoćete nam reći malo detaljnije o tome? Veliki smo, koliko se sjećamo naših velikana. Nažalost, ja nisam zadovoljan kako se naš narod, mislim na srpski narod, i ja sam Srbin, odnosi prema svojim velikanima. Tek nakon njihove smrti, obično tek onda dajemo do značaja tim velikim ljudima koji su položili svoj život na opšte dobro, ili kako reče taj besmrtni Dositej Obradović, na polzu roda svoga. Ja se već 40 godina bavim likom i djelom Dositeja Obradovića i moram javno priznati, a to sam već u par navrata i priznao javno u kamere, u mikrofone, još uvijek malo znadem o tom velikom i besmrtnom čovjeku. Znao sam da je on u moje rodno Plavno stigao 1769. Tu je boravio 1770. godinu i 2018. sam razmišljao šta, kako i na koji način obilježiti taj značajni jubilej. I tada sam vjerovao, a to se pokazalo kao tačno, da niko, ama baš niko, sem našeg Zavičajnog udruženja Dalmacija Subotica, tako nam je pravi naziv, nije ništa uradio da se ta značajna godišnjica obilježi. Razmišljao sam i došao do zaključka da bi bilo dobro, pametno i korisno da pripremim jednu izložbu fotografija koje sam imao u mom računaru u mojoj priručnoj biblioteci. Moju ideju sam predočio mojoj nastavnici koja je bila na praksi kad sam ja bio u 8. razredu, gospođi Jovanki Savić-Vukanović, jednoj izuzetno dobroj obrazovanoj ženi koja živi u Podgorici. Pitali smo se za zdravlje
i ja sam je predložio ideju. Ona je, vjerovali ili ne, rekla samo jednu riječ koja je bila meni jedna velika, kako da kažem, jedno veliko uporište da istrajem na toj ideji. Rekla je fantastično. Nakon toga sam odabrao određeni broj fotografija ili preciznije 126. Slike su fotografije retuširane, formatirane na dimenziju 40x60 i s velikim zadovoljstvom mogu vaše slušalce i vas informisati da je izložba 2019. obišla 6 gradova, odnosno jedno selo Stanište kod Sombora, ostali su gradovi po zemlji Srbije. U Novom Sadu i Požarevcu bila je 2 puta. Nažalost, 2020. zbog dobro poznate situacije sa koronom nije bila nigdje. Nakon toga sam razmišljao i s tim sam veoma zadovoljan šta ćemo sa izložbom kad se to njeno putešestvije završi. Došao sam na ideju da tu bratsku kuću Dositejevu i našu, koja je bila u rušenom stanju, da je probamo sanirati, adaptirati i urediti, i ako eparhija Dalmatinska, koja ima svojinu na toj bratskoj kući, da nam dade odobrenje blagoslov vladika i da onda pristupimo radovima. Dobili smo blagoslov 29. septembra 2018. godine. Nakon toga napravili projektnu dokumentaciju koju je radio jedan projektni biro iz Šibenika, jer je bratska kuća zaštićeni spomenik kulture. Prikupili sredstva od dobrih i dobronamjernih ljudi, plemenitih, izabrali izvođača radova i mi smo to nakon punih 3 godine uspješno završili i na moju veliku sreću, zadovoljstvo, čast i ponos da sam i ja u toj akciji, projektu malo učestvovao. 29. avgusta 2021. svečano otvorili tu obnovljenu bratsku kuću. Unutra je postavljena izložba mojih fotografija, doduše nije integralno i ne može stati sve, tamo ima 60 fotografija i uspjeli smo, zahvaljujući pomoći Narodnom muzeju u Beogradu, ili preciznije njegovom dijelu Muzeju Vuka i Dositeja, da uradimo i skulpturu, to je statua Dositeja Obradovića po skici Rudolfa Valdeca, a sam rad skulpture uradio vajar Risto Mihić, radnik Narodnog muzeja u Beogradu. Moram ovdje nešto da kažem, jednu digresiju. Muzej Vuka i Dositeja, ja se sa takvim nazivom apsolutno ne slažem. Taj naziv treba da glasi Muzej Mrkalja, Dositeja i Vuka. Gospodine Milorade, pretpostavljam da ste radeći od same ideje pa privodeći kraju ovaj vrlo opsežni dio poslova, kako muzeološke građe, tako i ovih fizičkih, obnove krova, stolarije, majstora i tako dalje, prošli kroz neviđene peripetije. Trebalo je mnogo novaca, strpljenja, nade i vjere, jer inače bi se prekinulo sve to negdje. Ko vam je pružio najveću podršku, a ja vas pozivam i da mi kažete kakav je bio i odnos nadležnih organa u Hrvatskoj? Koliko sam pročitao, imate najbolje riječi za njih. Evo ovako, Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, čiji predstavnik dr. Marko Sinobat, bili su veoma korektni. Ja i ovom prilikom zahvaljujem gospodinu Marku, koji je zaista dao nemjerljiv doprinos da se ta bratska kuća dovede u jedno funkcionalno stanje. Eparhija Dalmatinska nam je pomogla sa blagoslovom, no međutim ima tu nekih drugih stvari koje nisu baš na liniji nekih dobrih namjera. Određene strukture od kojih smo se namjene nadali su vršili konstantnu obstrukciju. O čemu se radi, to možemo u 4 oka, nije još za javnost, ali jednog dana će sigurno izići na svjetlo dana. No međutim, uz već spomenutu Jovanku Savić Vukanović, nesebičnu pomoć nam je pružio i Fond za izbjegla i raseljena lica i za saradnju sa Srbima u regionu, na čelu sa direktorom Duškom Čutilom.
Srpsko narodno vijeće iz Zagreba, od institucija, a od pojedinaca najveći donator je moj prijatelj iz prve godine studija, gospodin Dragan Čurokov, rodom iz Sanskog Mosta, a sada živi u Prijedoru, zatim Dušan Đurić, Đuro Tanasije Grubor, Petar Grubor, Slobodan Rusić, Pekin, Mile Bursać Stević, Anđa Zarač Kurajica, ima još mnogo, plus će neki koje ne mogu se sad baš sve napamet sjetiti, koji su nam sve pomogli i mislim da su nam Grubori u velikoj mjeri generalno pomogli. Pomogli su, po mom dubokom ubjeđenju, najviše moji prijatelji iz Zavičanog udruženja Dalmacija Subotica, koji su formalno pravno i nosioci ovog projekta i od početka do kraja su bili uz ovaj projekat. Moram također da naglasim i da istaknem da su svi novci koje smo sakupili donacije namjenski utrošeni, o čemu postoji validna i provjerljiva dokumentacija. Također nam je pomagao jedan gospodin, on je iz Sjeničaka, neko kaže da je Banija, neko da je Kordun, gospodin Svetozar Dančo i udruženje Prelo iz Čikaga. Pomogli su nam naši prijatelji, komšije, rođaci iz Korbija u Engleskoj, ljudi iz Kanade, maltene nema zemlje na zemaljskoj kugli iz koje se neko nije odazvao. Ja imam zaista veliko zadovoljstvo da velika većina intelektualne i obrazovne strukture, ljudi koji znaju koji i kakav je bio Dositej Obradović, da su pružili punu podršku. Ja im s ovom prilikom zaista još jedanput zahvaljujem, ali da nije bilo moje rođene sestre Anđe Kurajice, koja je žrtva mog bavljenja sa knjigama, a motiku ne volim ni na slici, već evo 65 godina od ovoga ništa ne bi bilo, znate. Ja vama čestitam na ovom zaista upornom radu, vjerujem da ovdje nije kraj, vama će se misli, ideje rojiti u buduće, ja u to ne sumnjam, ali evo da privedemo ovaj razgovor kraju, bar za ovu priliku, a bit će ih nadam se još. I da vas pitam sad onako u jednoj rečenici, plavno mjesto u kojem ste se rodili, kažete, odrasli, plavno nekada i plavno danas. Možete li to usporediti i da li su to dvije kategorije koje se mogu porediti? Kako doživljavate plavno danas i plavno nekada iz vašeg djetinjstva? Pa ja sam 95. iz dobro znanih razloga morao napustiti rodno Plavno i sada sam 28.8. bio nakon 26 godina. To je nebo i zemlja, odnosno Plavno i dalje jedno od najljepših mjesta na zemaljskoj kugli, za koga je su vezana dvojica najvećih srpskih prosvjetelja, Sveti Sava i Dositej Obradović. Sveti Sava je naša parohijska slava Sajam, a Dositej Obradović je najumniji čovjek koji je hodao tom plavačkom ljepotom. No međutim, danas je Plavno gotovo pusto i to je nebo i zemlja. Bio je to sekretar Zavičajnog udruženja Dalmacija i Subotice, magistar Milorad S. Kurajica. Gospodine Milorade, veliko vam hvala na ovom razgovoru. Nema na čemu, hvala vama. Ja ću biti presrećan ako je ovaj ne jedan mali skromni doprinos našeg udruženja, pa nešto malo i mene i mojih prijatelja, komšija, rođaka, kumova, da to bude posrek, da to bude embrion, da se moje Plavno obnovi, naseli, ali da i svi mlađi ljudi da se nadahnjuju sa neiscrpnoga vrela veliki prosvjetiteljski ljudskih ideja Dositeja Obradovića. Ja sam u mojoj besedi na svečanom otvaranju završio sljedećim riječima. Ako dozvolite i ovdje ću. Dositej Obradović kaže, nekaj se dobro čineći, a patrijarh Pavle, budimo ljudi. Hvala još jednom i svako dobro vam želim. Hvala, svako dobro.